Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúnore Allah bála rakók. Ruáingar bútore mujahéd uiththé dé, self defense gorér dé, fúdai e zomanar mazé noó toó, bicí agor zomana lótiyoré, Kabal Jafor tará lótiyoré soli soliyoré aiyíba aiyér. Buijjó né? Híinoré yá tuáñra zendilla gorí híinoré dóngco goróra, héndilla gorí híinoré dóngco goijjé dé ódode. Mok de Bormar zoura fuain de, ódode, mujahidin ókkolor namor mazé, torá botará elzamat ókkol, torá botará gi ókkol gorí goríyoré, Bormar loiyoré agreement gorí goríyoré, elzam ókkol di diyoré, baade fittin, e pablikor dil hóraf gorá faiyéne, tará goríyoré, tará goráiyoré, mujahidor baza di diyoré, baade mujahidor ottún dil hóraf gorá faiyé. Óine? Híyar baade mujahidore dáñta faiyé decóttun. Híyar baade mujahidore mari féla faiyé. Híyar baade dec dóngco gorá faiyé. Óine? Fú bui bizza firi endilla ari ódode. Yá zendilla goróra, héndilla goijjé dé ódode yíaiyó. Allar hañsé bicí cúkuriya, e zobanar manúic hás goríyoré aññí bicí cúkuriya adai gorí Allar. Honnán olla, ar noóile añárattú bicí afsús, aññí bicí afsúsor mazé accílam. Itará de nizor maa bóinaindor giyaré rokká goríbolla, dec loibolla uiththé buli hoór, Kabal Jafor tará, Sale Saf tará, giya tará. Itará furíkka kiyólla lokko faile, hí furíkka keéngorí boni failló de. Itaráre keéngorí banailó de. Híyanor mazé aññí bicí thenconor mazé accílam. Te alhamdulillah, yá e zobanar, añár zobanar hálot ókkol dekí, añár zobanar mujahidin ókkolore Mok de Bormar zoura fuain de ze hálot ókkol gorér, goríyoré baade fittin taráre Ruáingar nozorottú háthaibolla buliyóre, Ruáingar nozoror mazé hóraf goríbolla buliyóre ze hasar habar ókkol gorér, suk dahá dekí dekír. Fú bú bizza ódode, yar agor gínoré héndilla goijjé dé ódode. Ar noóile Kabal Jafor tará, tará sóicca lilla mujahid uiththíl dé. Maa bóinaindoré rokká goríbolla, dec azad goríbolla, hók wafes loibolla. Héndilla Cúkkur Saf tará yó, Sale Saf tará yó, Folana Saf tará yó, Docana Saf tará yó, beggúnore ódode, e Ataullare zendilla elzam dera, héndilla elzam di diyoré taráre dóngco goijjé dé. Buijjó né? Yá suk dahá dekór. Nusalam tarár hondilla bazi gorédde, yá gal tuáñrar gín hoçé giyé goi, felastar mari kiyá táikko? Eé? Yá fottí dine, fottí dine endilla Romzanor mazé yar héçe Bangladecor mazé, Pakistanot, Indiyar mazé, Arkanor mazé beggúla aziya Lailatul Sob cérida. 27 taríkor rait Lailatul Kodor buli hoóde aksoriyote guman goré. Héndilla thaimor mazé yá iín goijjé dé hone. Ódode fakkara zikkurá, ódode Ataullar fiçor uore tuli di felor. Ódode fakkara zikkurá Ramuiyar fiçor uore tuli di felor. Eé? Endilla suk dahá, suk dahá, héntu report di baade yó suk dahá, suk dahá, iín folana dahait guruf goijjé dé, dosana dahait guruf gorédde, folana guruf gorédde, endilla Nusalam tará banai diyé dé, héndilla guruf gorédde, héndilla hoi baade foijjonto sobut fai, baade foijjonto tuáñrar hanor, sukor mazé forda di táikko, hanor mazé rufuta gola di táikko, galor mazé felastar mari táikko. Te eçé ena duniyair mazé endilla gorí felastar mari soli faror. Hailla beinna kiyamotor maçor mazé Allar muúntu ki juab di faribá tuáñra? 4-5 bosór bútore Ataullaye ki gorí faijjé dé, Ruáingar bálai ki gorí faijjé dé, ki goijjé dé? Híyan ziyán hoóra, híyan ó bái, zetará Ruáingar bútore durandic ókkol asé, ítara dekér tar zoriya Ruáingalla bóliyoré ki faida óiye dé híyan. Buijjó né? Ar zetará hala cosmá findíyoré táke, hítara ín no dekédde. Hala cosmá yían loi félaiyoré ódode dóla cosmá dile, hítar zoriya Ruáingar mazé ki ki faida óiye dé hín soké beggún dekíba. Ebbere cóñçottu cóñço jinis. Ebbe yían ebbe third class-or ekkán boyan gorí diya. Ze tuáñrar bafdada dinnar hók, mirasi hók, ar zore hái feler. Tuáñrar nam, tuáñrar buli hoiyóre nam dóri no faro, tuáñrar kualai no faro. Héndilla nizor hókkor jinisor waresin ókkolor waresor dabi gorí faror. Yían Ataullah zoriya faror diya. Ar noóile ar 60-70 bosór foijjonto héçe tákiyoré baade fittin honikka dabi híyan gorí faijjíl de hono no fare. Te yá Ruáingar cóñço óite, dhoóñr óite, elómdar óite, gairi elómdar óite, jahil óite, awam óite, beggúlune kiyólla Arkan híyan añára Ruáingar hók héen gorí dabi gorí faródde né, mat kúli mat fúçabai faródde né. Lazimi bútottu to abas yián beggúlune abas, bidiyain de foijjonto abas yián tulé dó na. Añárar hók añárare zetún foijjonto wafes no de, añára etún foijjonto mamala yiánoré sai. Hé goiré hókkor dabi gorí faródde yián. Mane, mirasdar kuwalai faródde yián. Waresor mirasor dabi gorí faródde yián. Yián Ataullar zoriya faródde yián. Yián foila lombor mazé, ebe third class Ruáingga laite faida goijjé de yián. Ei Ataullar zoriya to iya zodi ba Allah tar háyat lamba gorí dók, te zodi mori zaile foijjonto tar gar fosé fosé yián. Kiyólla fura Ruáinggar ekkán mirasdaror giya ba matkula bai faijjé de yián. Yat fura duniyai biyolaye hók de none, Ruáingga ókkolor hók héçe asé, Ruáingga ókkolor hók lefillós de hín, tui wafes de hén hók de none. Híyan ar Ruáingga ókkolor faida goijjé dite. Ebe cóñçottu cóñço faida goijjé de yián. Buijjó né? Tui zetará duran dec ókkol asé, zetará dure deké de manúic ókkol asé, ar muhtarom Maulana Nur Muhammod Jilani sáb, ó bái, ebbere tuáñra Bormar uzu no zaiyó, tuáñr koumor gín tuñí sóiya. Nur Salam sáfor zibá RNO asé, organization asé, ibá aziya banai de ho bosór foijjonto óiye? Mane, híba ki sirif híba ezzon lori ki boinna de niki? No, organization mazé endilla ezzon loi boni no fare. Híba aró hoggúa manúic loiyóre banaiye, manúic no de asé de no ne. Abe bolto, e Nur Salam sáfor hoilla guruda zin asé, beggún fosi giyé goi. Ya háiwanor hoilla guruda to diyére híbattu sola forer. Ar theng no soler. Héndilla thaimor mazé foijjonto híbaye tha mari mariyóre tuáñra sokót dóro né? Inde añí bana hoidde no. Tuáñra soké dekót dóro né? Híbaye tha mari mari video mazé aiyóre tha mari mariyóre, bilki mari mariyóre, tuáñra Nur Salamoré support goró, RNO-re support goró, hén hoót dóro né? Aijjó foijjonto íba endilla fosi giyé goi de zagar mazé foijjonto hén no hoór de. Ó beçain, tuáñra de e jinis íba banai raikká mazé tuáñra yó hoggúa manúic accíla. Ín bana Nur Salamor gaga ezzonor hók no, tuáñrar hók asé. Ya mor ahéri thaim ói giyé, ya tuáñra gín tuáñra gosí loiya, RNO gosí loiya. Hé gorí honikkáre gosái der no hono, no der. Toi tuáñr koume zodi, tuáñr lidare zodi, uggúa organization zodi nizor hók daráre dibolla toiyar no ói tákile, e Bormaiya ite ettór Arkar keéngoríyoré Ruáinggare dibolla, cóñce dibolla toiyar óibo? No óibo. Toi noóile keéngorí luwa foribó? Zeéngorí luwa foré, hééngorí luwa goi. Ataullar ham accíl de, sirif hók dahái doonnán. Tuáñra ziyán soké no dekó, tuáñrar demakor mazé, sokór mazé, dilor mazé ziyán forda maijja accíl, íte forda kúli de felaiyé. Íte Bormaiyaye añárar hók endilla gorí hái felér. Héen goiyére tar bútore añárar Ruáinggar hók asé de yían íte Ataullaye dahái diyé. Tar zimmadari fúrai giyé goi. Ítar gar fosé fosé yaya. Ruáinggar fosé fosé. Buijjó né? Híte, hítare hone ya, e tui no há gorer uçá, boike boike, zengga goro, rengga no goro, rengga no, héen goibolla tuáñrar hók no forar. Hítattu zeddúr hók accíl, héddúr hók híte adai gorí felaiyé. Tuáñrare zanai diye felaiyé. Añárar Ruáingga ókkolor hók, añárar Arkanor mirasdar asóli, añárar hók híte Bormaiye loi felaiyé, baade fittu híyan tuáñrare dahái diyé. Ebbe tuáñrar hók tuáñra tattú zendilla gorí loi faro, Bormaiyattú héndilla gorí eré loi goi. Yá bólte tuáñrar zimmadari, Ataullar zimmadari nái ar. Hétolla Ataullar fisali no foijjó ar. Ade yián to añár muhtaram Maulana Nur Muhammod Jilani sáb, uán hoi no faribá de ki buli hoilé, ói asé Ataullar zoriya Ruáingga ókkole mirasdar kuwalai farer, híyanor daba gorí farer, no faittó de ekkán jinis gorí farer. Tui farer der né híte, héen hoi no faribá. Yá ki Bormaiye ki dedde né? Hotá yián hoi no faribá. No faribá de kiyólla buli óre, híte etó bosór foijjonto suáraiyóre háiye de uggúa manúic, híte yián dosé eri dibo no hono. Héndilla ezzoner tuáñr hók hoddún ar zonor hái felér, híte behisabe de no hono, tuáñttu keéngorí luwa foré? Yá, yá, añára Ruáingga ókkolottu héndilla gorí luwa foribó. Ataullaye sirif ói añárar hók ite hái felér, híte yián dahái diyé. Yá bad baki tuáñrar zimma iín. Keéngorí luwa foré de híyan tuáñrar zimma yián. Loi don na híta zimma no ar. Híta duro to mori gilé tar gar fosé fosé. Tar hándar nosol foijjonto Ruáingar fosé fosé iya iya. Buijjó né ze? Héndilla bec cóinga ola ókkolottún hom cóinga olaye doñse héndilla giya gorí ore loi no fare, sóse loi no fare. Bicí tokolif utáire luwa fore. Tokolif ya tuáñrattú uthá foredde, ya Ataullattú uthá foredde no ar. Ataullaye rasta dahái diya félaiye, fúrai giyé tar zimmedari. Buijjó né? Tuáñra ar Ataullar fisali no foijjó. Hítattú ziyán Ruáingare dahái doon accíl, ziyán Ruáingar dilor bútore foida gorí doon accíl, Allaye hítare sobob banaiyóre foida gorí diya félaiye, fúrai giyé tar zimmedari. Buijjó né ze? Ya bad baki gán tuáñrar zimmadari. Tuáñrar